Dir Dammen an Dir Hären, léif Frëndinnen a Frënn, entschëllegt wann ech Iech elo beim Iesse stéieren. Ech soen Iech villmools Merci, datt Der haut heihinner komm sidd op ons Familljefeier. Dat mech freet, datt mer zu esou vill hei sinn. Dat gesot, nach e flotte Nomëtteg, gudden Appetit an elo ginn ech direkt d'Wuert weider un onsen Nationalpresident, de Roby Mehlen. Sou léif Parteifrëndinnen a Frënn, et ass eigentlech net d'Zäit vun de laange Rieden haut. Mir sënn, wéi gesot, hei zesummekomm, fir Frëndschaft ze fleegen. Dat ass noutwenneg, wann een d'ganz Jar schafft. Et muss ee sech gesinn, et muss ee kënnen einfach Zäit hunn, och mol mateneen ze poteren, mateneen ze schwätzen, mateneen ze diskutéieren. Dat maache mer haut. Mer maachen et eng Woch no dem Ausgang, no de Gemengewahlen, no dem Ausgang vun de Gemengewahlen, dee fir iis keng Iwwerraschung war. Mir wossten, datt mer et net einfach hätten. A mir hätten ise Status quo gehalen, wa mer zu Esch net déi schwierig Situatioun gehat hätten, datt e fréiere Kolleg do mat enger Lëscht géint is gaangen ass oder selwer eng Lëscht opgestallt huet. Insgesamt si mer méi oder wéiniger stabel bliwwen. An der Stad hu mer souguer uerdentlech zougewonnen a Prozenter. Ech mengen, dat ass eng gutt Basis, op deer ee ka weiderfueren. Ech wëll vun hei aus alle Kandidatinnen a Kandidaten an alle Leit, déi net Kandidat waren, déi awer ganz kräfteg matgeschafft hunn, iwwerall op alle Borden, e ganz grouse Merci soen. No de Gemengewahlen ass virun de Chamberwahlen. Dat ass en Aussproch vum Kolleg Fernand Kartheiser. Et ass awer och esou, datt mir dat alleguer esou gesinn. Soubal d'Gemengewahlen eriwwer sinn, musse mir eis seriö Gedanken driwwer maachen, wéi gi mer an déi nächst Chamberwahlen. Dat sënn déi Diskussiounen, déi mer de Moment amgaang sinn ze féieren. Mir kréien d'nächst Jar 25 Jar. Och dat ass eng Erfollegsstory, datt eng Partei, déi aus dem Näischt eraus entsteet, déi am Ufank mol vläicht net direkt esou politesch war, déi een Zil hat, fir Rentegerechtegkeet hei am Land anzeféieren, déi sech du awer zu enger richteger Partei entwéckelt huet, déi während enger Legislaturperiod 7 Deputéierten an der Chamber hat, déi wierklech dobausse sech etabléiert huet. Mir gesinn dat, datt mer e feste Wielerstack hunn, déi ëmmer adr wielen. An do stellt sech elo an dëser Situatioun d'Fro, Wou gi mer hin? Als wat gesi mer is dobaussen? Als wat wëlle mir hunn, datt d'Leit is dobausse gesinn? Fir wat sti mer an? D'Rente sinn zu engem ganz klengen Deel ëmmer nach en Thema. Dat hu mer och an enger Pressekonferenz gesot, datt mer zwar bal Rentegerechtegkeet erreecht hunn, feelt nach e klengt Stéckelchen, awer datt et virun allem elo drëm geet, besonnesch an eventuell wirtschaftlech onsécheren Zäiten, fir d'Rente sécher ze maachen. Sécher ze maachen am Privatsecteur, mee se missten, a wann d'Regierung eis gefollegt hätt, och am ëffentleche Secteur sécher sinn. Dat heescht, d'Cotisatioune vum Secteur public, en dat ass dee Punkt, deen ech ugeschwat hunn, missten och an eng Keess kommen. Do misst och dat ugesammelt ginn, well wa mer wëllen en einheitleche Regime, da muss dee Punkt och erfëllt sinn. Mir wëlle mat inhaltleche Punkten iwwerzeegen. Dat eent ass, Wou sti mer? Dir hutt déi Diskussiounen déi lescht Zäit matkritt. Déi eng soe sti mer méi wäit lénks, déi aner soe sti mer méi wäit riets, déi aner soe komm mer bleiwen an der Mëtt. Dat ass eng Diskussioun, déi kann ee féieren. Ech menge mer waren an der Vergaangenheet, së mer ëmmer wouergeholl ginn als eng Partei, déi mat zwéi Féiss um Buedem steet, déi déi richteg Problemer hei am Land gesäit, a mer hunn der menger Währeg eng ganz Partie. déi dozou Stellung bezéit, déi virun allem der Regierung op d'Fanger klappt. Mir sinn eng Oppositiounspartei, mir sinn net eng Regierungspartei, mer waren ni an der Regierung. Wa Gott wëllt, komme mer eng Kéier dohinner, mee de Moment si mer eng Oppositiounspartei a mer hunn eppes ze maachen, dat ass d'Roll vun der Oppositioun glaubwürdig ze spillen. Mir hunn am leschten Nationalcomité decidéiert. datt mer déi Diskussiounen viruféieren, an zwar bis Enn vun dësem Jar. Mer wëlle keng Zäit verléieren. Dat soll ganz intensiv diskutéiert ginn, parteiintern. An do kënnt mäin Opruff. Dat ass an all Partei esou. Mir sollen intern diskutéieren, jiddweree soll sech abréngen, jiddweree soll seng Meenung soen, jiddweree soll se mat, mat Energie vertrieden, mat gudden Argumenter vertrieden. Mee ëm Gottes Wëllen, mer sollen dat bannen an der Partei maachen a mer sollen net alles dobaussen op der Maartplaz ausdroen. Eng Partei kann nëmme wanne wann se dobaussen eeneg do steet, wann eng gemeinsam Linn vertruede gëtt. A leider, muss ech soen, ass dat déi lescht Zäit zum Deel ignoréiert ginn an et huet vill vun ise Leit, vun isen iwwer 2.000 Memberen dobausse veronséchert, déi sech soen, wat ass dann do lass? Mee ech kann Iech berouegen, do ass guer net esou vill lass wéi gemengt gëtt. Vläicht ass d'Press och frou fir dat, also virun allem is politesch Géigner frou fir dat e bëssen opzespillen. Do ass guer net esou vill lass. Mee mir mussen, wéi gesot, intern diskutéieren. Dat ass e ganze wichtige Punkt. D'Leit dobausse mussen 2014 ganz klar wëssen, dat ass d'ADR, déi steet dofir an. Dofir wëlle mer se wielen a mer mussen an der Zäit bis dohinner is parlamentaresch Aarbecht, is Aarbecht als Partei, als Oppositionspartei, esou gutt maachen, wéi et nëmme geet. Ech mengen, ist Land hätt Problemer genuch. Ech hunn elo grad nach héieren um Radio, datt zum Beispill, Dir hutt dat matkritt, déi Steier-CD, déi an Däitschland gelant ass, datt dat an den Ae vun den däitsche Bierger, déi hir Suen heihinner bruet hunn, e regelrechten Desaster wier. Mir wëssen, datt mer mat iser Finanzplaz op dënnem Äis stinn, an et weess kee wéini datt dat Äis eng Kéier abrieche kann. Mer wëssen awer all, wat fir eng Konsequenzen datt dat kann a wäert hunn. Dat Land hei huet riseg Problemer, ech denken un is Jugend, ech denken un is Verkéierssituatioun, ech denken un déi vill Friem, déi heihinner kommen, déi mer net richtig immigréiert, net richtig integréiert kréien. Mir hunn esou vill Themen, wou de Staat muss reforméiert ginn, wou is Demokratie muss reforméiert ginn, den demokratesche System renovéiert a gestäerkt ginn. Et kann net sinn, datt Parteien, eenzel Parteien, grouss a staark Parteien, esou maachen, wéi wann de Staat hinne géing gehéieren. Dat ass keen demokratescht Staatwiesen. Esou funktionéiert kee Rechtsstaat. Wann ee gesäit, wéi mir behandelt ginn, nëmme bei der Besetzung vum Staatsrot, fir dat als Beispill ze huelen, dat ass einfach onerhéiert, dat ass antidemokratesch an dat ass esou och net ze toleréieren. Ech fir mäin Deel sinn déi längsten Zäit vun deene 25 Jar President gewiescht. Et ass och fir mech Zäit, ech wär schonn no de leschte Wahle gaangen, wann ech mer net virgeholl gehat hätt, dat wat mer ze maachen hunn, déi Aarbecht, déi mer ze maachen hunn, fir déi nächst Wahlen ze gewannen, wéinegstens nach mat op d'Been ze stellen. Ech mengen, dat si mer, sinn ech mer schëlleg gewiescht. E Kapitän soll net vum Schëff goen, wann, wann d'Waasser stiermesch ass a wann, wann d'Wieder schlecht ass. Mee mir wäerten d'nächst Jahr 25 Jar feieren a bei där Geleeënheet wäert ech och als President oftrieden. Och dat ass eppes, wou mer is Gedanke musse maachen, wou mer gutt Leit fannen, déi d'Relève huelen. Déi eeler Gard, déi déi Partei hei gegrënnt huet, déi ass zwar nach am Häerz an am Kapp jonk, mee trotzdeem, d'Jare ginn erëm an d'Haer fierwen sech an wat och soss nach ëmmer esou dohier passéiert. Op jidde Fall ass et noutwendeg, datt, datt mer d'Relève huelen. Ech freeë mech driwwer, datt mer esou vill jonk Leit hunn, déi aktiv sinn. Mee, wéi gesot, et muss intern diskutéiert ginn an net dobaussen. Domadder wëll ech schléissen. Ech soen Iech alleguer e ganzen häerzleche Merci, datt Der haut esou vill heihinner komm sidd, datt Der hei matmaacht, datt mer a Frëndschaft wierklech mateneen diskutéieren, wat dorop kënnen dunn. A wa mer Meenungsverschiddenheeten hunn, da solle mer déi ausdiskutéieren. Ech sinn iwwerzeegt, da fanne mer dee richtige Wee, fir bei den nächste Chamberwahlen och dat Resultat ze kréien, wat mer verdéngt hunn, well dat Land hei, dat brauch eng Partei wéi d'ADR. Ech soen Iech Merci. Sektioun vun der Stater Sektioun. Ech si Sekretärin vum Bezierk Zentrum. An wéi gesot, mech hutt der elo déi nächst Zäit ëmmer um Telefon, wann net de Marc mer do virkënnt fir en opzehiewen, wäert der ëmmer mat mir schwätzen. Sou, ech hunn 3 kleng Mercien auszeschwätzen. Deen éischten, als alleréischt mol un eise Gast. An wéi gesot, schonn zënter 4 Méint schaffe mir e bësse méi intensiv zesummen. An ech menge Gast, hues nach keng Zigar vu mir kritt, ne? Dofir profitéieren ech haut, fir der déi éischt z'iwwerreechen. Zigar. Zweete Merci wëll ech gären dem Paul, wou ass en? Also Paul, ech hätt gär, dass de bei mech kënns an du solls elo net schaffen. Looss déi Fläsche stoen. Paul, wou kanns du d'Marceline waarde loossen? Den Herrgott huet mech gemeet fir ze schaffen. Du däerfs och deng Honner bei loossen. Ech hunn hei eng kleng Enveloppe fir dech a fir deng Fra. Dann genéiss däin schéinen Owend mat hir an erziels hir all déi Suergen, déi s de mat mir has. Ech wär och eng Freed fir bei Iech alleguer, dass fir d'zweet, wou ech esou mat organisiert hu, grousst Fest hei fir d'ADR, an ech hoffen, dass mer alleguer eiser Partei trei bleiwen an dass mer esou soen, Vive fir déi nächst Kéier an dass mer e groussen Erfolleg hunn, wann d'Staatswahlen sinn. Mir hoffen, dass mer do de Rekord kréien an erëm 8 Deputéiert. Dat wier mäi Wonsch nach fir Iech alleguer. Maat duer!